lixoxwa kuqumbu notholo nguhulumende. Masiyotheza mayeza sibulala izinja. Tyala lami linzima. Tyala lami lixoxwa kuqumbu notholo nguhulumende. Ndoza kuthi igama lami ndingubulelani BHOKELA from ZUKHALI Media Production Company. Andihamba ndodwa ndoza kuthi ke ndihamba nabadidiyeli ababhexeshi. Silapha ke ndoza kuthi ke kwilali yase Postdam, ilali ekude kufutshane nedolophu yaseMonti kwiphondo leMpuma Koloni. Size kumphumo wabantwana uNtando nobanomnyanena no anda abazukulwane bamangqosini ndoza kuthi sibulela usombawo kuba abantwana ngoku kwimizuzu nje embalwa esizoyobathatha ke ngosibulela uThixo bana abantwana bazabuya bephile. Siyazi mose kweli xesha siphila kulo abantwana ababuyi phaya kodwa aba bazukulwana bayabuya. Wemadoda kuzobe kumandi ngale mina namhlanje akhonto ingekhoyo yonke into i-drinks izibiliboco nalagofu ikhohlelisayo abantu abakhulu izabe ikhona apha ecaleni kwami ke ngihleli notata omkhulu. Tata omkhulu ngizamdubula ke ngemibuzo yena ndidubule ngempendulo gaba ka sisters baya umhlobo wena neFM. Molo umuntu omkhulu njani ngale mina namhlanje? Khona manje ngenduka nyameso njani wena? Ngqaba levidi ngale mina namhlanje umuntu opha ekhaya usibukeleyo ingaba kwenzeka into ndiyeva ubana ngumphumo ngumgidi wabantwana. Ngone sikuba amakhwenkwe namhlanje emangqosini. Kabhatyi. Okay. Yes, ufuna uthini phaya kubo abantwana ewe nizaphinda nithethe nabo nibayale ubapha amazwi obaxhobisa kweli xesha siphila kulo. Siyazi bazixesha elinzima ngakumbi kweli xesha labantwana abancinci. Phaya ehlathini ngalusa bathambisa sobagqibezela ekhaya sibayale sibenziwe babuye edodweni basedodweni ekhaya. Yes. Umuntu opha ekhaya ongokhoyo apha ungambawusela umthini ngoba utywala bukhona nobubonile. Okay. Wena. Alright ke sibambezana sibini ke into zakuthi phaya kutata omkhulu ethile kamandi ngoku ke njengoba ebetshilo siyaphuma ke ngosiye phaya ezantsi bayokwenza ke izanto ke zesintu ke for abazukulwana aba. Uhlale njalo usabukele sakuphathele le mini yalamhlanje uba ngaba uzanga ungabiseza. Enkosi kakhulu. Ekhaya njengibona ke sibuya khona ke ngoku besiyothatha abantwana utata lo usecaleni kwami tata omkhulu binguye bethambisa abantwana. Tata omkhulu uziva njani naxa ke ngoku abantwana bebuya ke ngoku besiye ekhaya uziva njani? Uziva kamandi abantwana babuyisa. Konke siyabagodusa konke banayo. Yes. Konke sabanike imiyalelo eplant. Yes. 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 Alright ke sibambezana sibini ke phaya utata omkhulu ke ethethe kamandi nivile ke njengobona naphaya ngasemva ngamaxhego utata omntwana bakhokhela abantwana siyaphaya ekhayeni ke ngoku wemadoda andifuna uphosisa ngale mina namhlanje kuzoba mnandi ithi intetho kaXhosa imbila yaswela umsila ngoyalezelo ukuba ngaba uzanga kulomgidi wabazukulwana ababini hayisa sokutyela futhi nala plate nala drink yakho sizayitya. Enkosi kakhulu. Lixoxwa kuqumbu notholo nguhulumende. Masiyotheza mayeza sibulala. Right ke bukele ekhaya sihleli ke no mazimbazana ne right ne amazimbazana abantwana bayabuya ke sisuka phaya endle apha ecaleni kwami ke enhleli nomama sisunjani ngale mina namhlanje? Siyaphila khondo njani wena tata? Phila nale khondo uziva njani naxa abantwana ke ngobebuya ngale mina namhlanje balapha emveni kwethu bayesa uziva njani abantwana ngoba abantwana babuya phaya endle instead kuye kubuye ingubo uthi hayi abantwana basolekile kodwa aba bazukulwana bayabuya bona niziva njani? Sinemenqili kakhulu sibulela ngaphezulu ngokuthi abakhusela abantwana bethu bade bazofika ngale mini namhlanje ibengathi ayifiki nje sibabone siyambulela uThixo ngakho konke akwenzileyo wabakhusela ezintweni zonke wababuyisa abantwana bethu. Yes. Nifuna uthini ubapha amazwi ke ngowamandi nobakhuthaza abantwana? Sicela uThixo abomeleze bahlale bebe ngabantu bangabo before bahambe baye ebudodeni babuye benze ngaphezulu kwabebesenza. Alright yes bamzana sibini. Alright ngicela ukhalisela umuntu ongekhoya apha ekhaya ongazanga ngale mina namhlanje. Hayi bazawuphoswa izaba sizika yika sentweni ngayazi yika somgidi
wabazukulwana bamangqosini. Alright, inkosi kakhulu mbukele ekhaya. usathane uphethe imidlembe sibona imidlembe usathane uphethe izembe zajika izinto usathane uphethe umthakathi undibizela ntonina disiphithi izaba nenhloko izinto zabantu. Okwesibini ukolento ibuleleli lizwe ipilisi kuthiwa ipilisi ilibulela ilizwe la abantu abalawuleki banxiba iflops izithende zimnyama ipilisi umntana bokuphekwe ukutya galela ifish oil kodwa ukutya kunamafutha ingakulinga ipiyenzeke loo nto laa nto ubuyenza ngoku bufunda ayitshintshanga uba ubupheka ubuyakho esikolweni funeka uphinde upheke naku akho ndizawujika la funeka uphinde upheke naku uhloniphe ubudoda buyahlonipha ubudoda mna ndayeka uyala ngoba ukwazi andimameli uyayala kwitisha lakho ephayetheni ukuqeqesha ngendlela phayelali ndayeka uyala ndithi indoda mayiziyalela abantwana bam kodwa uyawuyala laa mntana enze kwa-same story laa nto iyasibetha engozi iyasigqwalisa zange ubeke egeze emanqosinini zange ubeke egeze ekhaya wonke umntana oluthabisayo mna uba rayithi akaphumi caleni uba uvele esikolweni fikela kokwenu uba uyaphangela uvele emsebenzini fikela kokwenu ungafikela eshibhini uza kwenzakala eshibhini kuthiwe yewa asiyifuni loo nto zaba wanikanelelo tando ibuyile besuthu ndibuyile ngosisekhaya besitshilo kundade nto zakhulula ngandiphinda ndabuya ndenze laa nto ebendiyenzile ndibuyile ngolelapha ekhaya emanqosini nakosigeza akogeza bawuthiwa kumcimbi bayekhaya etsholomi thatha into zakho uye phana wawunabhlankethi wobamba inkomo lizawuxhela yona blankethi ndezifunayo loo nto ndinakhuthali ngasibonisileyo ndincede bantu ndingasiphuki ndincede ndingasiphuki azikho umntu ophoxa uthina osiphoxayo ndincede ndingasiphuki ndiyawudibana pha nonke ndigqibele yam indibano kusokhaya ngangena bantwana bam imfundo qha sesikolo niyandibona ngosini nangcono kuba ndawuluswa kunangosi zange ndamosha zange ndalwa ndingadibani nawe mna phaa esitratweni kuxa uphethe imela zange ndayiphatha imela ebomini bam umama wathi kum sisikolo uba ngaba ke bantwana bam aniyi esikolweni ndiyandicela ziningandiphuki ngamadoda ola khondo lwam zilulandele nihambe kulo mgca ndikhutshwe ngawo ngamanqosini unkuntsuntsu utata lapha wandikhulisa nabotata ze niyazi into yobana ingqondo yomntu iindidi zintathu ikhona nobuchopho ikhona negazi ikhona nenja elapha kuphakathi uba ngaba izawuba khona ke kuni awuqala uyibona apha ekhaya zange kwangena umntu phaa ozofaka ityala athi uloyiso wenze le nto zange ndayingena itrongo ndinganiboni ke mna ke anda ningena itrongo kuba ningamadoda ngoba uzawudibana nabo i-alphandale wena uzawudibana nabo ekapa ze ndingavi mna ndibizwa nguthembisa umamakho andibizele ebrayilini bana wena
ityala elikhona uzumnceda mntana ntando ke wena ke ndawuva ngomama akho ngoba uzawube usekapa kamandi yeyunivesithi sisikolo ntombi nifunda ungaprati wena namalawu phaa nikhomsha into engekhoyo phaa nihlabana umalume ethe nje maniphume ngoJanuwari bengafuna uniye elwandle babulewa abantwana elwandle le weekend ipheleyo ufiwe elwandle bobukrwala ke malume ngala makrwala ayilwandle nincede abantwana bam ndiyanicela ndikezela abahlali jabulela kokhanya kuba mahambe nabo kodwa enganazi kwami indeko niyinikile kuba khange ndive ngxakini ke intle loo nto leyo angathi umntu ngenxa yento uba esandufika apha elalini ezazi uhlala kule ndawo ahlala kuyo afika mosha khange nimoshe khange nibonakale nalapha esithubeni into yoba ndiyajikeleza hayi ngabakhwetha abangakhathaliyo abahamba kubahlezi nditsho ukuthi ndiyayibulela loo nto leyo kakhulu kodwa kapha ekulaleni noba ndisemncinci andiziba mde kakhulu inkosi ndithi ke no Dabsi ke no dadwabo ke no tatomkhulu nomama amazibazana abatshana omalume wonke umuntu lapha ngale mina namhlanje size emgidini kaNtando no Thando ne no Anda ngale mina namhlanje kumnandi into zakuthi into nayo kuyanetha uYehova makayibuyise imvula noko sade simhlebe ngokulomjikelo abecaleni kwami no Dabsi ke Dabsi njani ngale mina namhlanje ninjani ngempilo hayi ndi right mntanami ndiziva ndichulumancile kakhulu ngokubuya kwabazukulwana bam bethunana ndinovuyo ndithi mkhulu ungowokubongwa uThixo ngoba kaloku xa umntana eqabele ese ayikho into ongayicingiyo ngoba kukho lula xa uqabelisa umntana entabeni usalindelekile uba ubone ngamadoda erhanqa ubuhlanti ndiyavuya ke ngoku ngelanga lanamhlanje xa amadoda ebuye nabazukulwana bam bobabini abashiyananga umdeni omfutshane balandelelene bazothi nqwadalala kubuhlanti bakwaBhatyi bethunana ndiyavuya ngongazenzisiyo ndithi mkhulu ngokubongwa ndibonge namanqosi nonozingo thithi babantu bomlambo omjobo ociyosho gaba kuba bebarhanqela abantwana bam bobabini ngokulinganayo ndiyavuya bethunana kakhulu nobepheka umntakatata unondumiso ndimxhomela iflegi ndithi huntshu mazenethole ngoba ebevuka ngofo umngqusho ngo6 sosiba kwetheni sebekho amazibazana ebengakwazi ukuvuka ndithe enkosi mandimbhengeze unondumiso umntakatata bethunana noba kekho hoyikuba mbi bethuna sibabi siyafana ndithe enkosi imivuyo ke le ndiyenzayo bethuna sizicele enkosi kakhulu ndizawunika omnye ofana nam mbi iza mama ngena mfondini babaleka mbukele ekhaya abafuna uthetha kodwa abantwana babuyile Hello mama unjani Uyaphila tata kunjani phela takhona igama unokulunga jacket uziva njani nawe naxa abantwana babuyile chulumance kakhulu ndibulela usomandla obathweleyo babuya bephilile abantwana bethu sinovuyo kakhulu singamanqosini sivuya kakhulu sithandazela into ba lemvula mayizole ukwenzela into ba sizokwenza zonke izinwe zethu ngoba siyavuya kakhulu abanye amakhwetha ababuyanga endle kodwa abantwana bethu babuyile singamanqosini kaJacket siyambulela kakhulu somandla ngicela ubaphe amandla abantwana noba xhobisa noba khuthaza into endiza baxhobisa ngayo abantwana bethu ndinqwenela imfundo kubo
ndinqwela into babaziphathe kakuhle ndinqwela into balento bebeyifunile bayazi into kokuba yintoni na nanso into endibaxhobisa ngayo enkosi ke dad. Alright ke sibambisana sibini ke phaya kumama etheka kamandi khona ke into esizoyenza ke siyavuya ngale mina namhlanje kuba abazukulwane bamangqosini babuyile nangona ke imvula inetha kodwa ke imvula intsikelelo mina sisawuthi basika sirehese eqala ne sawuthi #Ntando #under okay masiqala sirehese ne #Ntando #under okay sayenza ngosesikweni go with confidence and loud senza kabini nesonke ne 1 2 3 #Ntando Under #Ntando #under. Alright ke sibambe sibini ke into zakuthi ke #Ntando ngalebini namhlanje ke into zakuthi ke bazosityisa ke umgidi futhi ke umgidi ongoJanuary wemadoda hayi uba ngaba uzanga ndithe nxa bendithethe eqaleni ndathi imbila yaswela umsila ngoyalezela enkosi uhlale njalo ke usabukele enkosi kakhulu wena kulungile dihleli ke namangwevu ke osikhomo okhudulu ninjani mangwevu Siyaphila khonto kunjani? phina dakhondo lonto namaqhinga wena bemeli mangothetha ngothethisana Mangwevu kalondi Mampondo. oh Mampondo Kumakhulu umakhulu guys nisiva njani naxa abazukulwane bebuyile ngale mina namhlanje yazi abantwana babuye pha endle instead kuye kubuya ingubo uthi abantwana basulekile kodwa namhlanje siya imigcobo kuyemandi nifuna iziva njani? Siziva sonwabile kakhulu now that abantwana bebuyile ngoba kaloku zininzi into ezenzeka ephaya sapha and ixesha elinzi abantwana asibaboni asiyazi noma kwenzeka ntoni izinto ziyafihlwa bona abantwana sekubuya ingubo kanye kubuya impahla zabo kuthiwa abasekho ngicela nikhe niyizele ngicela niyizele alala alright ke mbukele ekhaya yo nangona ke weather imbi kodwa ke sonwabile enkosi kakhulu Besipithi kulungile uma kuvume wena kulungile kulungile uma kuvume wena kulungile Yalalam lixoxwa kuqumbu notholo nguhulumende Masyotheza maye
mayeza sibulalisa inja. Tyala lami linzima, Tyala lami lixoxwa kuqumbu notholo ngurhulumente. masambe senthatha, Masiyothetha mayeza sibulalisa inja. Yamasu Yamasu Waqhawukeza uphephe uphephe Masiyothetha mayeza sibulalisa inja. Yamasu Yamasu
Alright ke mbukele ekhaya njengobona ke sisemgidini nyani ke umgidi uqalile naba ke omama babantwana ngoqinisekileyo bayavuya mama besike sathetha ngaphambili nikodwa niziva njani ngoku naxa ngamabeleni wakho phini sikhuluma nce tata sikhuluma nce ngeyona ndlela ngathi yaxoxa le mini bithe yafika siyabulela kakhulu sikhuluma xa sinawona amazwi ukuthi sithetha sinemibongo engapha ya yes alright cela unike mama i-microphone mandi nyani namhlanje ngoqinisekileyo no beningalali ne kakhulu ukuthi nobulela umuntu banomthandazo wodwa umthandazo ongena amen ndaqonda umthandazo ongena amen umthandazo amen akasekho yes khona sogqibile kodwa nisiva njani ke ngokunaba abantwana benu ngoba khona usekuthi manikhaya andiyazi uthi manikhaya yes andinamazi wena khawuphe nje khawubaphe amazwi amandi nokuthi ke niba ngabambo babini omnye ngowam omnye ngokabhrada wam inye into endiyicelayo kubo bangasilahli singomama babo bayayazi babanatata sibonuse sizi-single parents bayayazi siwe sivuka kodwa sazama into enye imigidi yabo ifana namanye abantwana abanotata kodwa nangoku imigidi yabo siyenzile soze bakhutshwe kwindawo abazawuhamba kuze kuthiwe zange sayitya imigidi yenu emakwethini ngamadoda agqibelela ngoku sizi-single parent sizamile uthixo wasihambisa indlela futhi ke sayihamba sigqibile xa kunamhlanje yes ndiyathemba ke bafana apho ke nikhoyo niyababona ke abazali beni ezibabesitsho basebenze nzima akululwanga especially nxa uyi-single parent kodwa ndingathi bazinikele kumsebenzi wenu nibahloniphe abazali nomnye umzali ombona apha esitratweni umthathe as umama okwesibini into endifuna ukuthetha nam imfundo niyixabise enye into endifuna ukuyigxininisa ichomi wayidla ukuthi ke umakhulu wam isigqubo andisifuni wayidla ukuthi umakhulu nani ke nincede umuntu ichomi asihluze and engomqombothi wodwa ohluzwayo nechomi ziyahluzwa uyijongeni
So ndike ndiyakhuthaza ke bafana apho ekhaya nincede abazali benu ningaze nibalahle naxa senitshatile ayihlondo leyo umzali umlahle. So ndiyakhuthaza kakhulu apho nikhoyo isikolo nincede ngoba ngaphandleni kwesikolo khonto noyenza laa nto adla ngokuthi amangesi your future is in your hands. UZUKHALI ke media ulapha ngale mina namhlanje uzokwenza le history namhlanje. Cela ubuza umbuzo wokugqibela phaya ezimbizini into nephekweyo phaa uyazi. Asinophosisa tata asikho bayizimbizeni abantu bazawutya kangangoko akho mntu ungazingathi wena akho mntu uzomntu afumenanga nto konke ngokulinganayo. phofu ke amangqosini ndiwathembile Abantu abazithanda. hayi futhi anithi sizaphuselana. Hayi asizophuselana. Wena kulo mjikelo ayini lama. Alright ke mbukele ekhaya sabaweli. Ngamele ukutya bona yonke enye into mna. Inkosi kakhulu. Inkosi. Akathi undibizela ntoni na Ekhaya ke ndihleli ke nabantwana amakrwala obhuti abatsha andane molo antu njani? Yaphela nathi akho nto. Nisiva njani naxa ke ngoku sinilapha ngoku ngoba abazali benu basebenzile nisiva njani? Gcwele zimvuye bhuti anikwazi ikhupha ngaphandle gcwele imincili bhuti. Yes. Uya cha kule nto yenza umama wethu. Ufuna uthini kuyo umpha amazwi amandi? Bulela kubo ngithe Nkosi. Imini yabo yenza nakubo wenkosi wabo bazomuva bazobona wenkosi wabo. Wena. Okay, ngicela unike bananeni? Ntando njani? Ndiyaphila njani lapho? Phina takhonda nawe uziva njani ukuyile nibuyile eSothweni ngoba khona eSothweni? Ndiyavuya kakhulu. Nami nje ngafikelela lapha. Yes. Ubhutomsha nami. Ubhutomsha. Niyathembisa bani nabaphatha kakuhle abazali? Siyathembisa. Wena. Sokusimosha abaphandle lapha. Wena. Alright ke sibambisana nosibini ke mbukele ekhaya kobhuti abatsha. Uyababona wena mntu sibukele ekhaya wathe usho ukuthi ke bebehleli kamandi phaya bekumnandi nje bana sikwindlu yesibane ngoku babonile ke nomama bebekhupha amabele uphuma kwethu ke ngoku apha saphuma ke ngosiye phaya ezantsi ke sifumane into ezithile dala silapha ndilambe nolamba ngoku oyisho belambe ngalinga umangaliso kulomjikelo hlale njalo siyabukela uZUKHALI media nxa umfuna noba kwephi idolophu noba kwephi ilali sibize nje wena sizokwenzela izinto ezinhle. Inamba yethu ikhona pha eqaleni ethi 074 815 4877. Ungaya kumakhasi onxibelelwano uYouTube uZUKHALI media noba njengoba benjini athi noba use Cape Town noba use Gauteng noba use Durban ufuna uZUKHALI azokwenza into eziqhafuqhafu sibize nje wena uyazi ke apho ubukele khona ngexesha ngikuthanda ngena size. Inkosi kakhulu. Ndihleleke noTando noAnda ubutata uMr Bhatyi emangqosinini sise Postdam. Molo tata njani ngale mina namhlanje? Ndiyaphila bhuti wami akhonto mama. Yes. Ndiyaphila ZUKHALI. Yes. Imincili. Yes. Abantwana babuyile ehlathini. Ngoba kwezinye indawo badutyulwe ehlathini. Majothi. Ndiyayibulela ke loo nto. Ngoba abantu babuyile bona. Yes. Kodwa ke andithi bekurayithi kwaba ya badyulelwe eBhayi. Andithi kurayithi ngoba nabazali bebethandazela into abantwana babuye ehlathini. Yes. Yinyikitya ngoku apha ePostdam kwaBhatyi. Yes. Emangqosinini. Bakhona abantu abasezayo ke sisabalindele. Yes. Ngoba mninzi umngqosini okule Eastern Cape. Kuhle ke ZUKHALI. Yes. Kuhle emoyeni digcobile. Sonke sigcobile ngoba abantwana naba yababuye bephila. Enkosi.
Alright ke sibambe sibini ke into zakuthi pha kuNgqosini eThekamandi yamva ke uthi uyavuya kuba abantwana ababuyi nyani phaya kodwa aba bantwana ngale mina namhlanje balapha kumnandi ubuso umbuzo ogqibela wena Ngqosini ikofu ngaba ikofu mose qona mfuna mina bendicacisa yonke into ikhona apha ilungisiwe akho nto ingekhoyo apha njeba ngoku ukhutshwa amabele ibhotile xa ngijongayo pha inobe zile ku40 ibhotile bezilapha bekhutshwa ngazo amabele ngale bhaki okay azogida nawo ngebhotile ezininzi kusezinkosi amachawe omdange ujiwo basuke eChapho yes isayinyikitya yes lo mgidi ndiyaqonda bana inoba uyawuphela kule veki zayo kodwa ke ufuna ndibe ndiphangela yiyo loo nto ke ndisithi ndiyabulela yes ndiyabulela uThixo undinikile amandla uThixo undikhusele wakhusela abantwana uThixo ndiyambonga amanyanga sekhaya kwelixhanti sime kulo ndiyalibonga ngoba unkuntsuntsu utatomkhulu wam uBhatyi nguye osinika amandla ndiyabulela ke ZUKHALI yiyo loo nto ndisithi makube xusi bele Alright ke sibona sibini ke into zakuthi phaya ku Mr Bhatyi uMngqosini eThekamandi nivile ke kuba ibhotile uthi ke zile pha ku40 kodwa ke nthe nojonga ngexesha kufika amandwendwe asuka kwindawo kwendawo ibhotile ndiyenda azibona zingapha ya ku40 ithi lonto leyo kuzoshushwa ngale mina namhlanje umuntu angazazi negama lakhe kube nzima nokuma kodwa ke thina ke singuZUKHALI silapha ke kuba sibagcinele mini namhlanje ngoku ke sizawufumana into etyiwayo ngoku ndilambe kakhulu ngendlela engumangaliso ngoba ndibawela iplate ethe dludlu kabla sisithoza baya kumhlobo wenene FM hlele njalo ke usabukele embukele ekhaya inkosi kakhulu Mthakathi undibizela ntoni na Isipithi pithi ma undibizela ntoni na Isipithi pithi ma Umakuvume wena kulungile Mthakathi undibizela ntoni na
Siphinde sinibulise babukele emakhaya silapha ke ngokuNkosi izolo bingumgidi wabantwana kodwa sizokugqibezela apha ke ngoku day 2 wemadoda hayi anifuna uphosisa ubaba ungekho uphosiwe apha ecaleni kwami hleli ke namazibazana ninjani mama namhlanje Siyaphila ngosithathu njani Ndiyaphila nathi yakhonto umuntu opha ekhaya osibukeleyo kwenzeka ntoni namhlanje Hani phosiwe sizogqibezela ngokinto besiqale izolo abantwana babuyele ngoku bayagodusa sicula mancile siyabulela Yes ngicela unike umama wesibini hayi siso njani Ndiyaphila khonto ndiyaphila nawe futhi phina nakhonto niziva njani umsebenzi ube yimpumelelo abazukulwana babuyile ngalemina namhlanje from izolo From izolo oko bendithabile sithabile sibulela abantwana bethu sikwazile nowenza nomsebenzi uthi xa ungekafika entweni ubungcangcazela ungazinto uba uzophumelela njani kodwa uThixo simthandazayo wasiphumelelisa sibonga ngokuba siku-day 2 besingayazi noba singafika ku-day 2 kodwa ngenxa yamandla kaThixo sabona sifikile ku-day 2 sibulela uba khona ku-day 2 Alright ke sibambe zolo zibini wena mntu sibukeleyo ke wemadoda ntshilo ke ngu-day 2 lona kumnandi uhlale njalo ke usabukele enkosi kakhulu Kulungile